Бу биһиги бөлөхпүт 2013 14 сылтан үлэлиибит. Бары улаан биһи бу Арчыманны бииргэ төрөөбүттүү, бу Арамаанны булаана двоюродный бырааттыы ойдуубут. Оттон үс ини биилэрбит диэххэ. Оннуттан кыра дэхпититтэн бэйэбит ыллаан туойан, өттүгэр хайысхаҕа ырыа бөҕөтүн айан, Һин добуочча ылардаахпытын бу билигин үрдэлгэ чаҕылхай түгэн өрөтүнэ кэлэн кыттааччы. Ырыа тылларын авторын буолабын. Онтон мелодиятын бары бииргэ толкуйдаабыппыт, музыкатын мин братым Роман оҥорбута, сведениятын эмиэ. Онтон холобура ис хоһооно ыллаҕынаттан туох буолар буолла дии киһиэхэ баар хаамай үчүгэй холобура туохтарын иэйиитин уонна туох санаатын ыра санаатын өрө көтөҕөр киһи сүргэтин көтөҕөр гына уонна холобура ол үөскээбит суоллааны иэйиитэ маннык дьоҥҥо тарҕанарын курдук санаабыт.